Allah Đelle šanehu naredin jako Kur'ani empenja. Svako jek insani zadolžimo ki dunjaja pirerodi telenge şukar delo tekerel. I daileskiri mukencarle piravya mukencarle ki dunjaja anja. Hem trianda masekiya le çuçi denga. Akeda omanush kaperel saranda berşa. Katrebelte obratinelpe ko Allah Celle Şanehu. Ya Rabbi, pravte rahmeteskere eudara. Hem dozvolin mangete ovaf tuke zahvalno. Ko šukaripe so dengan mange hem meroditelenge. Hem pomožin tekerav šukar delo. Kolencar sotuka ove razija ya Rabbi. Hem ker šukarte ove mozurijeti ya Rabbi. Me teuba kerava hem mesiyum tuke pokorno ya Rabbi. Ake ayar penela o Allah Celle Şanehu ku Kur'ani. A tu prala pandasijan koga fleti. O roditeljata ne kola sebepi so angetu ki dunjaja. Koga tut mukencar arahle hem bayrarge, a kana avela vakti dushmani lengete ove. Bashi dunjaja tulen bistergan. Zarem bistergan kaskoro soybe pavlan. Kedasyan sine tikno, a kedarovea sine ti dai rakate ushtela sine posojbe pajela. Čuči sine tuke dela, tute te smirinel. Zarem bisterjan kaj ti dai kedasyan sine tikno, pe mujestar i kalja, tuke dengja, a to dat umorno sine ki butika džal, samo tuke kotor marote anel, hem tute ha. Zarem bisterjan kaj ti daj ejna masek kopovogi tut piravja. Zarem bisterjan kaj te daja sinela muke džiket sijan sine kovogilake. A ola palem rahmeti sine. Bud puti ti daj hem to dat bokhale kasoven, samo tute ha hem te bajrove. A tu ket barilan zarem ajar valjani, te dijake hem te dadeskete ove dušmani. Zarem navaljani te ove razija
тароте родителја, со арахлетут, хем коакава бој со ангетут. Тут ќе даду хандило, те да јада, те да дедаду хандило. Па адалеске права, бистре одушман луко, према те родителја, ти дај бут изиети цидингја, со скетура ќате ќе да ровеа сине, ој котиро шеро бешова сине. Калјол ту ке пире мусија, хем ту ајар касове. Адалеске о пекамбери пенгја, о чаво перодителенге, каиранело борчи, само ке да каплатинел те куртулинелен, ако тане ола панле. Со значинела, будбари дужност и сјамен према амаре родители. О Аллах Джелешану кокурани вакерела, керен ибадети Аллах хеске, хем поштуинен тумаре родителен. Значи ко прво тано о ибадети, а дуито о поштуиба е родителен. Адалеске прала, ма бистро о шукарипе према ти дај хем то дат со динге туке. Чинав одола паре лафија, со фрдеја те дајаке хем те дадеске. Сарола со чинавге и локма таро пумаро муи хем те ха динге туке. Ма бистре прала о шукарипе према олинде, о шукарипе према олинде. О долеске палем о пекамбери ке пире хадисија пенела. Најбутер таро мануша те дајаваляни те поштини, а послем те даде. А далеске прала, чинаво зулуми према те мануша кола со ангету ки акаја дуинаја. Козом пути те дајаду кавгјан, козом пути лакро калби паглан, а бистергјан, козом пути ке да сијан сине тикно, ти дај пес ду кавгја, себепи со сијан сине на свало. Па ој ка овел мазлуми, хем ка керел дова ко Аллах Джелешану. О Аллах, саскјар ме чаве те шајте байровел, а акана ту барилан, соске, те акоше, хем те викине, те дајаке, хем те дадеске. Козом пути то крловас дингјан, те дадеске, а ов наваз дела сине певаста, тут куниндор, сааджико те на астаргјато сојба. Дали дукхандилоле оваста, дали на, ов наваз дела сине певаста тутар. Кото калби и си тан, сариненге, а само те родителенге тан нане. Джанеа сари енцар шукар лафи те кере, а околенцар со најбутер валяни те манушенцар лафи на кере, лен бистергјан. Маđикер прала те на кени дујнаја, па послем те ове шукар. На прала, джико те дживде валяни те поштујнелен, хем те мангелен. Послем ке да камерен, сај джабе. А далеске прала, арак те даја, хем те даде, джико те дживде. Ола ангету кија каја дујнаја, одолеске прала, арак те манушен.
Арак те манушен, арак те манушен.